Hoy es una nueva oportunidad para sanar, liberar y comenzar con amor. Te invito a conectar con la energía de esta mañana a través de esta poderosa oración ancestral. Ho'oponopono nos ayuda a limpiar memorias, liberar bloqueos y regresar a la paz. Respira profundo y permite que cada palabra te guíe hacia un estado de luz, perdón y gratitud. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname. Te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz. Y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento,
perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido
con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo,
los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho.
lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz.
Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre,
Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho.
lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz.
Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre,
Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho.
Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz.
Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno, te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre,
Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias. Divino Creador, Padre, Madre, Hijo, los tres unidos como solo uno. Te entrego mis temores, preocupaciones y limitaciones mentales para que tú los transmutes en luz. Agradezco todo el pasado que he vivido con mis memorias y las libero y ya no forman más parte de mi vida. Ya aprendí a vivir en paz y así se ha hecho. Lo siento, perdóname, te amo, gracias.